Well, ladit, ineno ni ngo muweko kit ma iwaco ni Acana omiyo cac i kom ker ki dong bene onyuto cwiny marac power oyao kacokke pe otimme nyo ni gure ma nongo en aye olwongo ni pe otimme ngo ma in itamo ni oweko Acana otimme kumeno? Yes Brian un ki lawote apwoyo. Lwak ducu ma neno gin man atamo ni wangeyo nyig cingwa kit atye kwede. Nyig cingwa watye kwede gin abic. Ento i kom nyig cing abic-ci, rom aroma ki wel dano ma gwok ca okene an aromo bedo kwede. An aromo bedo ki dano abic ma cwaka. Ci dok anongo dano mo acel keken ma tamo ni cwaka mada. Ci jo abic-ci weng kwero tam pa dano-ni eni-ni ni cwaka mada-ni. Gubedo tamma me moko tamma ka ce nongo aromo tic ki nget acel ci aweko jo abic. Bedo calo wai won gang. Won gang maryek kikome camo dek dong i atabo. Ento won gang ma ca camo dek omere weng pien pe ngeyo. Lutino ma tingo atabo dwoko ni ka dek odong onao dwoko tabo ka bar mit. Tabo diki iye pi kwok pien lutino tye paco. Ci an gin ande neno ni gin omiyo Rwot David oneno acana me aryo otimo lakudi cac eni ni ocayo te ker wa ni aneno calo awacci Lawi rwodi ni eni ni tye ka paro pi rwodi pi kit politics ma odonyo i kare me ker ni. Pien i Acholi kodi ca ni ngeti bed tuci an lawi rwodi ngeti bed tuc ni an lawi rwodi. Luwi rwodi du pol. Ci oweko anen calo awacci lawi rwodi pi ene ni ka ingiyo momot i agago kany Rwodi ma nongo tye nino, rwodi me agago ni mostly most of them onongo tye. And gin weng siding ngo? Pe angeyo kono cul otimme ada kit ma lwak waco ni kede cul pe otimme. Gin weng siding ngo? I kor dano ma kaka pe mito ni ocit onong bal bal pien ka iwiro dano ma pe cik ye ci nongo bal. Gin weng siding ngo? Rwodi mukene ma itingo gi ki bor piny. Gibalo wa moo i motoka bene gin obino caiding ngo? Bedo calo wa i rwodi tye ka bwuro wa ni gin aye nyuti wa nga ma Rwot. Ci lawi rwodi dong oneno ni en pe romo dong kene. By the way, gin ma dong surprising an loyo aye ni in fact awinyo ni en be Rwot en otuco nyinge ni en nyinge Rwot otuka otingo oto yaye. Nino 21. Ituco nyinge ni, Wek ka bote mere kono, ka icwalo kor rwot mo me atata, igoyo wiye ki lot tong. Ah, rwodi ka be loko ni kigoyo wi dano ki lot. Leb maraco ma obscene languages maraco. Meno dong Ma pe pore ki kit ma turo cik dong. Turo cik me Acholi. Pien Wa ki nino ciko lutino gamente weng. madongo tye, lutino matino tye, ludito tye, mon matino ma nining weng gitye, ento Rwot moni tye, Rwot otingo atika wa ni igoyo wi dano, tye ka pwonyo Acholi ki lweny. An nongo pe ange, nongo aneno mere anena i comedian ca mubino pien aneno calle. Cal ki cal pa laco mo ma omyelo gom kore ca etye nyono gar. Actually we are moving nowhere. Ma gimyel gin By the way, gin olanya Gilbert gini. Yes, aneno cal ki i kin jo ma omyelo gom Ber kore nongo waci ada. ya Rwot iloko lok onyote pien en bene onyotte. So ka kibino ka nyoto ker waci nongo dong gin. Wek aneno cal waci. Lok pa lawi rwodi-ni kadi ka bed akeco tutwal, ci atamo ni lawi rwodi pe romo ye ni erweny dano angwen ma tye i kore pi ye ngat acel. Mano aye tyen lok mumiyo oa. En bene tye ka yenyo kwir wek jo mapol mucokke i ngete-ni gukonye ki bolo kwir. Ento apilla dong ocito bot rwodi mukene. Ka wun wuye ni lok goba ku manipulating nyo ku bedo i gang, Wek gang kitel ki nguna. Nongo mono wun wurwodi ki gangwu ada, kede wun moo kicokowu ki kor yo? Ka onongo wun wurwodi ma pe kicokowu ki kor yo, ci wun wubino bedo won paco nakanaka i gang ajwigi, ma weko lawi rwodi timo gin ma nongo pe kakare. Wun ma wutye i nget lawi rwodi aye dong tye rwenyo lawi rwodi loyo. Pe man wuwek lakodi timme. Oweko tin lawi rwodi naka dong pe ongeyo kit ma myero iyek kwede tamme ma naka lwak okenyo kwede. Ci, man aye kit ma abyeko kwede ni lawi rwodi aye gin omiyo gwok ca okene obedo ki akemo ci oyao pien miti pa lwak lukaka kit ma gilwongo kwede ni obedo pat. Weko gucako ni giziro winy lok-kio, ginaro winy lok-kio, ginong jo manok. Pien by the way, nongo tye alego ni kikel jo manok keken i nyim lok, kun ocoyo waraga pi jo adwong. Mo te lokke ni, wek ka jo manok obino, gin bi pumping jo-ni ki lok onyote-ni, pumping jo-ni ki lok mingi-ni, lok mingi-ni, naka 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 i agikkine gin bitim gin ma pe kakare i gangwa. I agikkine lutino awobiwa bidong lulur. Lutinowa bicito i gang ger pi nyomo, lutinowa bibedo jo mubabbe, nongo dong gin pi kuca pien tung gangwu obed angwengwe, tung gangwa obed akuku. Wan kaka jali wakwero. Ci eno aye gin ma abyeko ni lawi rwodi David oneno acan onongo tye kwede, lworone obedo tye i kom rwodi ma en woto kwede. Dong apila bene cito bot Acholi weng ka weng ni okonywa ki rwodi mogo ma pe kitgi ada, tutwalle rwok. Rwot mo-ni ma myelo gom kore-ni, an aniang ni Rwot obed pi kiwiro. By the way, Rwot eno-ni atamo ni atye ki ngec mo manok i kome dong, tutwalle rwok i kom en kun. Ka acito i Lamogi, 1912, Lamogi onongo obedo ki Rwot mo kilwongo ni Rwot onong was it Onong tong ting trong tra. Onong ting tra. Eh, onong ting tra. Onong ting tra. Ki nge lacen ma onong ting tra, onong ting ting tra ni obedo dano matek ba. Ki nge lacen ma British onongo ni onong ting tra tek-ki, ki dethrone ni onyo ni kikwanyo ker-gi bot onong, kicwalo bot oto. En onongo pe tye ka ye enslavement strategies pa colonialist. Pi tyen lok oweko kikwanyo kicwalo bot oto. Ka iwinyo nyinge bedo oto, otia oto yaye, nongo tye ka kwanyo nying kwarone mo-ni cane. Ento kwarone cane pe omyelo gom kore, bed pe moko ni nongo omyelo. Pien i kare ma lok dok obino ni kiraa ciling me cito ka gedo cathedral Namrembe, atamo ni en otiyo ki tax eno-ni dok ocamo. Pien i ada, acholi kikome pe romo rano centegi kany, cwalo kuca ka gedo ka mukene. Ci lakudi gin-ni ma neno jo lamogo otimo-ni. Lamogi bene obedo ki jemo mogo, lamogi, lamogi rebellions nen calo something of that kind. Now, ka da neno ki Rwotwa me kare-ni myelo gom kore calo otingo oto yaye ni, hi, hi, awaci ni ada wun bene ko nen ba. So, aneno bene en bene gin maber pi kiwiro ma abyeko ni gang ker ne kunu bene pud itye lworo pien kwo gang ker ne kunu bene nen tye marac. Wek awac ni Acholi lakwedi rwodi macalo man rwodi mo ma myero gikwer gi lok. Mwaka na tidi ento ka gar rac pe dong abicung i kom mwaka na. Myero ato ci nongo awaco lok ada dan ato ki lok gopa. In fact, myero ato lacan ma loko lok ada, dan ato lalonyo ma loko lok gopa, kit macalo aneno Rwot Rwot Acholi mito kwede. Rwot Acholi mito ni ito lalonyo ma iloko lok gopa, ento motoka Acholi nongo pwoyo ito lacan ma iloko lok ada. Man aye tyen lok. Dong pi man, wek anen wa i Rwot ma dong dwongo wi Rwot David neno acana loyo Rwot otinga oto ya ipe. Rwot ma kong a ci omyelo gom kore. By the way, there is this secret ma wabedo kwede ma wacito i gang kal tye gin mo mutimme of cin gin mo mutimme kit ki co gungwen ma watye ka wot i gang kal. Ladit-ti, in fact, me lac wa ka ma aneno i wanga, in fact, ladit eno-ni pe kome yot weng nen calo. Nen calo ladit tye peko mo tye i wiye manok. So, en tye dano acel ma dong aneno ni. Ka wawaco ni walok leb aburu ci owaco ni co pe paro pi gwarone do. Yes. In my present. Dyeceng. Ah, ah. Anyway, apologies bot lunenwa. Pe balo. Wek aneno wa i Acholi tye ki peko. Ento Rwotwa David oneno acana dong otimo lworo aye. Me kwero gamo lokwa-ni, lworo aye omake me kwero gamo lokwa-ni, pien pe romo rwenyo rwodi me agago-ni oweng. Ento rwodi me agago ka wawaco kwan, Rwot ma doro kor apil kilwongo nyinge ni Owor pa Augustine Wel, en bene pe kiwiro. Moni ma doro kor apil i agago koni, In fact, lawi rwodi ma doro agago weng kilwongo Owor Wel, moni ma doro pe iwiro, ma doro kor apil bene kilwongo ni Opogo Joc pe iwiro. An bene pe ibed ki gen ni nino mo kibiwirogi. Pien ka ngat ma mito niang matut obipenya, an atye ki ngec me history me tekwarogi ca, atito akelo. Moo ni pe iketo i kom dano ata, keto tin ineno kit ma dyeke piny ruu marac kwede. So now jamine bedo keto wek acholi macalo mono gilworo wii. So alego lawi rwodi ma tye eno ni pe me bedo cok ki jo ma kudi en ni, pien jo ma pe kiwirogi kare mo bibino nongo lakodi jo ni eni pe obikonyo en. Co i rada rwenyo dano ma pe kiwiro ki i ngete, ci okwany dano ma kiwiro guket i ngete, gucak bedo maber. Wek lakudi cac mucayowa kwede i ajali kany eni, pien tye a loko miti pa jo-ni eni-ni. Rwodi ma pe kiwirogi i agago pol mada, ma gin tye mere dong i tim acel me neno ni jami otimme kit ma gimito. Lworo aye omako ladit-ti, oweko ladit-ti pe omoko tamme kit ma myero omok kwede. Pien ladit-ti nongo tek twatwal ki en me waco ni, Ladit moni ma jo ca-ni mito ni pe Rwot, dong myero iye tam ajona. Ento wek iye tam ajona, myero ikwal ludito kakana icit oke ka mabor, ya icilok i wigi, ci dong jo-ni aye oduggi lok. Ma eni wan lukaka pe waneno kakare. Ki i nge lacen ma wuwacce lok ada, ento kun-ni, ci aneno ni kun-ne-ni kun kun kon mere kun lworo aye. Co alego en ka ma awinya ki iye, kuwek lworo kubed latin aco kikome, calo kit a yam bana ocung kwede, ma litanya mo iwacci adong i dye tim kololo, ento pe oloko tamme, twero bed ki tennu. Agoyo. Pwoyo matek.